Salut Benjamin. Bon, et ben aujourd'hui c'est pizza 4 fromages. pizza 4 fromages dans le Brasero. Voilà, je peux aller loin pour aller chercher le fromage. J'étais à la fromagerie là, Samy. On fait voir la fromagerie clandestine. Donc on met quoi comme fromage? Alors, mozzarella, du chèvre, gorgonzola. Le gorgonzola à la cuillère, là, il est top. Et fromage râpé au lait cru aussi. Temps de cuisson d'une pizza à peu près? Selon la température qu'on a obtenue avec le Brasero, donc ça peut varier, mais entre 5 et 7-8 minutes, même pas. 5 et 7 minutes. Donc le secret pour bien la réussir, c'est de bien faire monter en température le Brasero au départ. Donc on y va, on fait chauffer un maximum, c'est fait pour. Donc quand on fait le feu, on ouvre. Et on fait un feu bien intense pendant au moins 1 heure pour que toute la terre du Brasero soit bien chaude. Okay. C'est vraiment la règle numéro 1. Une fois qu'il a bien chauffé, qu'il n'y a plus de flamme, qu'il n'y a que de la braise, on ferme. On va faire l'effet four en fermant avec le chapeau. Et on va écarter les braises sur le côté. Et après on viendra enfourner la pizza. Et je voulais mettre un peu de tomate fraîche aussi. De la mozza bien généreusement. Ah. Chèvre. Gorgonzola. Vas-y, mets les doigts, c'est pas c'est pas très simple à appliquer. Bon. C'est généreux en fromage. C'est ça. Allez, petite dernière. Voilà. Un peu de gruyère et mentelle. Ça me paraît bien ça. Et des olives. Des olives, je les mets en fin de cuisson souvent. Moi. Ok. Je les mettrai plus tard. Allez. On prend la pelle et on va au Brasero. J'ai fait chauffer avant. Est-ce que je peux te demander un peu d'aide, juste me tenir la pelle à pizza? Alors, je vais essayer de faire les deux en même temps, voilà. Ouais. C'est bon, allez. Donc, bien chauffé, le peu de graisse, j'écarte sur le côté. C'est bien de faire chauffer la pierre. La pierre à pizza, la sole à pizza en terre un peu avant. Moi je l'ai mis au-dessus, mais on peut la mettre dedans à chauffer un peu avant, c'est pas plus mal. On la met bien dans le fond, parce que c'est vraiment avec la terre que la pizza va cuire. Hop, je te libère. Une petite astuce, c'est mettre un peu de semoule sur la pizza en terre, comme ça, elle cuit facilement la pizza. Voilà. Dans combien de temps du coup? Je te dis 5 à 7 minutes. Ok. Donc ceux qui arrivent dans 10 minutes, il n'y aura plus de pizza à manger. On ferme le chapeau pour garder la chaleur. Voilà, pour garder le côté four. Et là on laisse la magie opérer. C'est ça. Bon, top. Et ben on se retrouve pour la dégustation. Je vais filmer encore un peu.